Timor Telecom garante, rede Timor Telecom sei kobre territóriu tomak, hodi fasilita kliente sira bele asesu transmisaun live streaming ba jogu Copa Mundial époka 2026. Diretór Marketing Timor Telecom, Luis Vidigal, fó informasaun ne'e ba jornalista sira iha serimónia lansamentu, kuarta-feira ne'e iha Dili. Vidigal konsidera parseria ho Etotelco hanesan pasu foun ida ba empreza ne'ebé foin daudauk timoroan rasik kaer liuhusi Nilton Telmo Gusmão. No Timor Telecom sei lansa pakote espesiál ba Copa Mundial nian, hodi kliente sira bele asesu transmisaun direta eventu mundiál ne'e liuhusi aplikasaun telemovel, no garante mós katak rede Timor Telecom sei kobre to'o iha munisípiu no postu administrativu sira. Obrigadu. Obrigadu ba tempu, lokraik di'ak ba ita hotu. Ohin loron, ha'u mai Amérika ne'e reprezenta empreza ida ne'ebé maka foin daudauk timoroan rasik kaer ona liuhusi señór Nilton Gusmão, ne'ebé ami kontente atu hamriik iha ne'e, lori timoroan nia naran, lori timoroan nia imajen, marka istória foun ida, ami hakat foun ida, embora hatene katak ida-ne'e pasu ida ne'ebé maka foin maka hahú, sei la'o neineik, maibé mehi ida-ne'e ami hahú ona atu oferese ba ami-nia kliente Timor Telecom, liuhusi parseria ho Etotelco, mehi ne'ebé mak uluk ami mehi uluk ona, maibé primeira vez ami marka ona istória ne'e hodi bele fasilita kliente sira Timor Telecom nian asesu ba plataforma streaming liuhusi browser, no iha faze segundu sei disponibiliza mós iha aplikasoens ba telemovel nian. Hodi ne'e bele permite haree jogus Copa Mundial 2022, 26, deskulpa. Enkuantu jerente Etotelco, Edmundo Freitas Lopes hatete, kooperasaun entre Etotelco ho Timor Telecom ne'e atu estende kobertura to'o iha munisípiu no postu sira iha territóriu hodi populasaun sira bele asiste jogu Copa Mundial liuhusi live streaming. Etotelco iha direitu transmisaun tolu, asinatura, free to air, ho RTTL IP no streaming. Direitu streaming fó sublisensa eskluzivu ba Timor Telecom. Portantu, Etotelco iha asinatura ba direitu tolu, hanesan pura asinatura de borla, ka free to air, ne'ebé halo kooperasaun ho RTTL IP, no direitu ikus liu mak streaming. Kooperasaun ne'e, kooperasaun ida ke primeira vez ho Timor Telecom hodi realiza futeból liuhusi streaming, aplikasaun streaming OTT, ba iha Timor Telecom. Ita hotu hatene katak Copa Mundial ne'e, Copa Mundial ida ke ema hotu atu asesu. Entaun objetivu husi kooperasaun ne'e para oinsá para bele estende kooperasaun ne'e, kobertura ne'e to'o iha nivel munisípiu, no mós submunisípiu. I ita hotu nia hakarak ne'e, territóriu Timor laran tomak bele asesu Copa Mundial liuhusi free to air, pay TV, no mós streaming. Ne'ebé kooperasaun ne'e, kooperasaun ne'e primeira vez ho Timor Telecom. Durante ne'e ita ho viziñu seluk, ho operadór seluk, maibé tinan ida-ne'e, ne'e espesialmente ho Timor Telecom. Ida-ne'e de'it. Obrigadu barak. Reportajen Novai Magno, Ino de Jesus, Televizaun Timor Post.